Da·alni tarik 27 July 2022. Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa YouTube channel-ona, na·simangni anga DJ Official TV channel-ko. Da·alba adita koborrangko na·simangna anga ia somoibako janapatna gita nangnikenga. Mija salni bako MECL department-ni gita awareness program-ko ong·atanio mongsonggipa sokgiparangara South Garo Hills-ni DC aro 58 Rongara Siju constituency-ni MLA Shri Rakkam A Sangma mongsonggipa sokgipa ong·e uano dongpae, bang·a bijolirangni namgnini gimin, gamchatani gimin ua agantilatanirangko on·angaha. Aro uno bang·a ma·gipa pagiparang bakko ra·angtokaha. Mediarang mobile charge ka·na re·bako rikru rikru rue, dokname, satname, rikdu watpilengana. Dakgipa obostarang an·ching ong·enga. Uni gimin iako inform ka·atna gita sika. Meghalaya sorkarini gita je transformer-rang nosto ong·ahachim, uarangko replace ka·na. Dingtangmancha fund-ko da·o tarienba, ia jagni jagittamni gisepo, dingtang dingtang songrangona gitalgipa transformer-ko replace ka·na gita ia mission-ko donaha, anga ka·donga, aro anga bebera ia decision kosakgipa level-oni ong·manaha, uni gimin ia process ong·engaha, uni gimin jerangona transformer-rang sokangna gita nostorang ong·tokaha, uarangko anga ka·donga, aro anga bebera root gijan change ka·na gita, replace ka·na gita sorkari decision-ko ra·e, ia kamrangko da·alo raken kamko ka·enga. Anga ka·donga, anga bebera, haida Christmas-na skang, ba December, I mean, October, November-na skang, haida gimik transformer-rangko gital gita, gitalrangchi replace ka·na man·gen ine anga department-ni palo iako aganatchona kusi ong·a. Ia cholkorai sakantiko mitelbejok, Nokgipa Isol patichina, pilakkon mitela. Sir Rakkam A Sangma, MLA, Rongara Siju. Nang·ni sir nambee da·o ku·pati on·angan baksa, aro nang·ni choljok gita somoirangko dongoba, ianona re·bae ching baksa donge mitela sir nang·ko. Dema, I would like to also thank DC sir for his endless help and guidance in organizing this function and making it a success. I would also like to thank Shri K.K. Kongwar, DGM, NEEPCO, Nodal Officer, CPSE, for coming from a long distance and helping us organize this program to make it a success. And I would also like to thank other like departments. I would like to I now request Shri K.K. Kongwar, Sir, DGM, NEEPCO, and Nodal Officer, CPSE, to kindly explain the details on the subject to all of us. आनंद हम इस बिजली के कारण ही तो ले पा रहे हैं। बिजली ने कारोबार को भी नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया है। आइए, आपको सुनाते हैं हर गांव से हर घर तक बिजली पहुंचाने की महत्वाकांक्षी गाथा को। हमारे देश ने देखा एक सपना, सपना रोशनी का, सपना खुशहाली का, और सौभाग्य रथ चलाए गए। पहले जहां लोगों को बिजली कनेक्शन पाने के लिए लंबी कतारों में लगना पड़ता था, वहीं उन्हें मौके पर ही बिजली के कनेक्शन दिए गए। काम पूरा हो चुका है। इस लक्ष्य को हमने 18 महीने के कम समय में हासिल कर लिया। रोशनी से जगमगा रहा है। ये हम सभी। आजादी के बाद देश ने बदलाव के कई दौर देखे हैं। लोगों की उम्मीदें और जरूरतें भी बदली हैं। विद्युतीकरण वह महत्वपूर्ण पायदान है, कच्चे, कहीं वीरान, क्या अच्छा तो ये ना था। टीम इंडिया का संकल्प है, इन 18,500 गांवों में 1000 दिन के अंदर बिजली का खंभा, बिजली का तार और बिजली पहुंचेगी, और बिजली पहुंचेगी। Gnigipa koborona re·baskana. Monika Singharko mejal salni bako sing·sandena gita police dolrang arrest ka·angaha ine an·ching nikna gita ba knana gita man·aha. Unigimin ua mai ong·gen aro jokama jokjawa ukode uija indiba an·ching koborko uani giminde changgipino an·ching uina gita man·gen. Maini gimin rim·angachim aro maini gimin bikora arrest ka·achim uani giminba haida ua somoini bako koborko man·taigen. Indiba sakantikon ia somoini bako nisoanina mitela aro na·simang ia channel-ko visit ka·enga aro ia channel-o na·simang dingtang dingtang koborrangko aro dingtang dingtang skianirangkoba na·simang knasona gita man·enga. Unigimin na·simangni ia channel-ko nisoanina na·simangko mitela angni gisik ka·tong gimikchi. Unigimin iarangsan angni da·alo na·simang baksa.